Thank you very much for watching this video. I'm going to teach you something very important. Just pay attention, please. Okay, small and little o little. Small, little o little. Bien. Small significa en inglés pequeño, cuando hablamos de tamaño. Little significa pequeño, pero cuando hablamos más de edad, etcétera, etcétera. Algo que es recién, algo que de edad, etcétera, etcétera. Por ejemplo, aquí tengo una pequeña oración. I have 6 small houses. I have 6 small houses. I have 6 small houses. Yo tengo 6 casas pequeñas. I have 6 small houses. Otra más. She lives in a small city. She lives in a small city. Ella vive en una ciudad pequeña. She lives in a small city. She lives in a small city or city. Aquí tenemos aquí abajo más oraciones. Tenemos I have 2 little brothers. I have 2 little brothers. I have 2 little brothers. Tengo 2 hermanos pequeñitos. Jóvenes, etcétera, o sea, son 2 hermanos pequeñitos, o sea, no me refiero al tamaño, sino a la edad. Aquí tenemos la siguiente. She has a little money. She have a little money. Ella tiene un poquito de dinero. Para mí, en inglés, podéis decir la siguiente vez. Lo podéis también decir de la siguiente manera. She has a little money. Ella tiene un poquito de dinero. O she has a little bit of money. Ella tiene un poquito de dinero. Ya sabéis que a little significa en inglés pequeñito, poco. Y lo utilizamos para formas para cosas incontables. Por ejemplo, el dinero es incontable porque tenemos mucho dinero aquí en la tierra, en la que no sabemos qué cantidad tenemos. Por ejemplo, I only want a little bit of coffee. I only want a little bit of coffee. Solamente me apetece un poco de café. I only have a little bit of something, alright? Thank you for your time. I hope you understand my explanation. I'm here to help you. Do not hesitate to send me a message as soon as you receive this video in your email, alright? Thank you very much, and don't forget that small, aquí tenemos que small es para cosas, para hablando de tamaño, de una ciudad, la dimensión de algo, y little, aquí tenemos el little que es cuando hablamos de algo joven, cosas que son incontables, etcétera, etcétera, como el agua, el arroz, etcétera, etcétera. Thank you very much and have a lovely, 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 lovely day.